Ibilulonwabo ngethuba umnyhadala Isingqi Sethu Sajonisi ufinca iminyaka engamashumi amabini ananye wasekwayo. Lo mnyhadala uvula amathuba okubonisa ngobuhle nangenkcubeko yale dolophu. Umphathiswa wesebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko noNceba-Khontsiwe uthi beleli sebe bayazingca ngale dolophu. Sikubonile ke igalelo elenzileyo ngakumbi kubahlali balapha nakule ngingqi yaseWatertambo naseMpuma Kapa, ngakumbi kwii-artists, kuba ii-artists zikhule ziqale apha kwisingqi kwaye esezikhulile ziyakwazi ukuthi zikwazi ukukhulisa ezinye ezisakhulayo ezincinci nazo zigqame zibe zii-artists ezikwazi ukudlala kwi-national. Lo mnyhadala wenkcubeko utsala umdla wabakhenkethi abathi bazokuhlala kule dolophu ngeli xesha. Oku kuthi kube nefuthe ekukhuliseni uqoqosho lwale ngingqi. The tourist guides are benefiting from Isingqi Sethu and the entire hospitality sector. We've also diversified in that we have trained the kayak guides, we have trained the massage therapists so that the experience of the tourists or visitors around here can be, they are spoiled for choice. So that for us is one of the metrics that indeed we are building something that is sustainable. Omnye wabaxhensi beqela lomxhenso wesintu laseGqeberha uthi iminyaka bexhensa kulo mnyhadala. Asiqali kuza apha noba iminyaka 5 okanye 6 sisiza apha. Sise apha ke kule festival sizofundisa ngento ye-gender based violence. Ukuba ayilunganga. Sicela abantu abangobhuti siye kuhlukumeza abantu. Asihlukumezi bantwana qha nabantu abangomama, siyakwazi ukuhlukumezana kwathina. Bese uzofundisa ke ngalonto ngale productions oyenzayo. Imvume ezaziwayo zelomzantsi Afrika zonwabise abalandeli bazo ngomculo de wafikelela esiphelweni umbhiyozo. Kwindaba ze-MPK kulumka bekindawo Sajonisi.